Terus putih, hitam, abu hitam, pink putih. Hai guys, welcome back to my channel. Jadi di video hari ini aku akan unboxing sekaligus review my first mechanical keyboard. Jadi hari ini paketku udah sampai, yaitu keyboard. Dan sekarang kita akan unboxing bareng-bareng. Nah, ini sudah sampai. Sekarang kita akan buka. Ini dia. Dan ini keyboardnya. Di sini ada, ya kan, ini switchnya. Jadi tadi dikasih bonus. Ini dikasih bonus switchnya. Dan ini ada pilihan warnanya di sini. Kelihatan nggak? Kelihatan nggak ya? Nanti kamera belakang aja ya. Nih, di sini ada pilihan warnanya. Ada warna putih, hitam, putih, hitam, abu hitam, pink putih, hitam putih sama hitam abu. Di sini itu mechanical keyboard dari ZFriend yang KA646. Dan mari kita buka bareng-bareng. Gimana bukanya nih bang? Mana bang? Ada apa di sini? Enggak ketok. Nah, ini dia. Ini ada pertama nih, ada kabelnya. Ini Type C. Nih, kalian bisa lihat nggak ini Type C? Nah, kalau bisa nanti aja ya, kamera belakang. Terus ada switch lagi, banyak ya. Ini jeng. Di situ, di sini ada bintang utamanya. Wah. Di sini ada, I don't know what is this. Ada kayak surat-surat ini. Apa saja sih ini? Dan ini dia. Ini dia. Kita buka. Tada. Jadi ini dia keyboardku. Akhirnya aku punya keyboard ya. Karena aku kalau pakai laptop itu kan pakai stand laptop. Jadi laptopnya itu kayak tinggi gitu loh. Terus kalau kita mengetik kan, kalau pakai keyboard yang di laptop, otomatis tangannya jadi kayak gini kan. Jadi kayak gini. Nah, dan ini kalau posisinya kayak gini, nah laptopnya ini buat tangan kita kadang sakit, jadi kayak kram gitu pas ngetik. Ini juga. Nah, dan sekalian buat setup tipis-tipis. Nih, ASMR. Oke, cukup. Jadi di sini ini belakangnya ada tulisan lagi ZFriend. Terus sini ada kayak kakinya gitu. Cuman kakinya ada 2 level di sini. Yang pertama nih, tuh. Terus ini yang kedua. Nah, di sini ada anti slipnya juga ya. Ada 4. Ini yang pertama 1, 2, terus ini 3, 4. Di sini kayaknya nih lampunya juga. Jadi ini ada RGB-nya. Nanti kita akan nyalain juga. Dan ya, mari kita setup sebentar ya. Di sini tadi ada 3 ya, ada 4. Ini keyboardnya. Yang ini variannya itu pink putih, jadi dia lebih dominan yang warna pinknya. Ini ada kabelnya, terus ini ada switchnya. Mari kita sambung dulu.
inilah setup sementara ya teman-teman. Ih. Oke, sekarang aku gelapin aja biar kelihatannya warnanya. Jadi ada beberapa mode, yang ini yang pertama ya, yang kedua, ini yang ketiga, yang keempat, yang kelima, yang keenam, yang ketujuh, yang kedelapan, yang kesembilan, yang ke-10, yang ke-11, dan yang terakhir. Oke, jadi itu dia review dan juga unboxing untuk keyboard pertamaku. Dan sampai jumpa di video-video selanjutnya. Bye-bye.